Moolu si a faamu noo ɲaameŋ. Mohamed, a baraka baake, i la ɲininkaaroo ɲiŋ kummaayaata baake le. Biriŋ kaboo n si a fo 2016, 2017 kono, Gambiyankoo jamaa baa naata duŋ politikoo kono. Anduŋ, feŋ feŋ, Jineyaŋolu la jalibaa doo bi jee, Sekuba Bambino. A la julu doo bi jee, a ka a fo meŋ na kuwo kuu i si a ɲaaɲiniŋ. A ko, hani meŋ ye a loŋ ko niŋ i ko i mu mooroo ti, fo i mooriyaa loŋ, aduŋ fo i si a ɲaaɲiniŋ. A ko niŋ i ko i be ke la doktoroo ti, niŋ i ko i be ke la doktoroo ti, fo i si doktoriyaa fanaŋ ɲaaɲiniŋ, i si doktoriyaa loŋ. Wo mu hadamadiŋ duu kuwo bee le ti. Fo kuu wo kuu fo a si ɲaaɲiniŋ ne, a keɲaa si loŋ. Ite si naa a loŋ i be a taamandi la ɲaameŋ. Yoo, ntelu Mandinka kiliŋolu le ka a fo. Moo doo ka ke lamoyiri foodee ti. Bari doolu fanaŋ ka ke turumpeŋ foodeelu le ti. Doolu ka ke kunjiijaa foodewolu ti. So foodewo siifaa siyaata. Bari biriŋ 2017 tambita, ntelu kundiŋolu, wo tumoo m be politikoo kono, front line. Politique alifaalu doolu bi jee n niŋ melu la kuwolu be ɲoo bulu. Ŋa yaamari foloolu melu dii i la, wo tumoo, komi nte meeta sara la ka a fo ko m be naa politikoo bula la. Bari janniŋ i be kuu bula la, i niŋ melu be a ɲoo to, ali fanaŋ si wo yaamaroolu dii. A ka minta niŋ moo be graduate kaŋ university. I ye a loŋ i ka i yaamari le, ali fele ali ka taa dookuu environment o kono. Ali fele ali ka taa duniyaa kono saayiŋ. Niŋ ali taata, ali ɲanta ka sinfaa jumaalu le taa? Ali ɲanta ka ke ɲaadii le? I ka wo yaamaroo le dii ali la. Wo le ye a kinna jamaa jamaa, i si moo naati meŋ ye a loŋ niŋ passing out be ke la university, a ka kacaa moolu ye. Wo maŋ soto baake ntelu Gambia la transitionoo ɲiŋ kono. Transitionoo biriŋ 2017 keta doroŋ, politique alifaalu dammaalu kumaasita ka kurufeɲo gulofoolu tara ɲoo kamma. Ɲoo jamfaalu be ke la, ka taki ɲoo la be ke la, ɲoomi, n na baariŋ musoo meŋ be ɲoomi, a meŋ ŋa kaɲaleŋ denkiloo la, a ka a fo ɲoo seŋ ɲooloo, junku ɲooloo, taki ɲooloo, wo te baayi la. Wo le denkiloo, wolu be, wo le kumaasita. Moolu kumaasita ka seŋ ɲoo la. Moolu naata ɲina ɲiŋ na ko, ntelu ɲanta ɲoo karandi la le foloo. That first 5 years, ɲoo karandoo le ɲanta ke. Bayiri niŋ bundaa yeleta, jamaa ye seŋ naŋ. Doolu bi jee i maŋ kuwolu keɲaa loŋ, i maŋ kumoolu fooɲaa loŋ. Ŋa a miira kaari ka ke teŋ ne, ŋa a miira kaari nu ka ke teŋ ne, wo bee ye seŋ luwo kono. Wo le hani bii, wo ŋaniŋolu ɲiŋ le be luwolu kono. A maŋ baŋ jee. So political strategies, political method, politikoo la taarambuloolu, a maŋ faliŋ noo jamaa buloo kono. So wo ye a saabu, politicien doolu bi jee, itelu la miiroo fee, so long as niŋ i ko i mu politicien ti, i too bota, feŋ feŋ diyaata i daa ye i si a fo. A diyaata i ye ɲaameŋ, i si a fo wo ɲaama. Because nte mu politicien le, niŋ i ye n arrest, niŋ i ye n detain, m be a fo la le dictatorship lemu, m be a fo la le ko, m bota meŋ kono, m be duŋ kaŋ wo le kono. No, wo maŋ ke democracy ti. A maŋ ke democracy ti. Democracy ye fundamental rules le soto. Aniŋ ethics, aniŋ methods, aniŋ limits. Moo wo moo ye right soto le, bari ye responsibility fanaŋ soto. Moo maŋ right soto, i ka diyaamu fo i ka luwaa faŋo fanaŋ taa, i ka wo against, i ka luwaa attack, i ka luwaa break. Haa, hani nte niŋ ite, niŋ ŋa kuma fo i ye kenebaa to, a safeeta kayitoo to, a fota radio to, a fota dulaa to, a ye i toora. I ye right soto le, i ye n samba kiitoo la. I be a je moolu ka a ke, i ka moolu samba court for slander, for libel. Niŋ i ke jawoo ti, ka fo kaari fanaŋ ye kaari samba, a ye ɲiŋ ne faamu. No, it's part of law. In Europe, newspaper, in tubaabu bankoo kaŋ, newspaper, niŋ i ye feŋ safee moo ma meŋ maŋ correct, diyaa kuyaa, i ka taa court le, i ye naa i ye a safee front page, i ye a maarii apologize, ko ŋa meŋ fo i ma, a maŋ beŋ. Wolu maŋ ke misilimoo le ti. So misilimoo, ate be kuu wo kuu kono, a ɲanta ka make sure diinoo wo ye part soto jee. Bari nte ka meŋ je Gambia la democracy ɲiŋ kono, surtout ntelu melu ka n faŋ kumandi misilimoolu. Kaatu niŋ i ye a koroosi, n baadiŋ Christianolu, i buka i je landa tamboo la the democratic principle kono. Ntelu melu ka n faŋ kumandi misilime diŋolu la, ntelu le ka extreme limits olu bee taa, n ka a bee violate, n ka a break. Dictatorship, state of affairs loŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko moo kiliŋ, wo le ye semboo soto, meŋ diyaata a daa ye a ye a fo. A lafita meŋ ŋa a fo, wo ye a fo. A maŋ lafi meŋ ŋa a fo, a kana a fo. Anduŋ a lafita anything naata la media to, wo le ka taama. So, ɲiŋ Gambia bota wo kono. M be environment meŋ kono before, niŋ presidential election o banta, political party doolu bi jee National Assembly, n ko i buka interest wo la. Niŋ i be loo la jamaa jamaa, i be taa loo la independent le. Bari party te i sponsor la. Because i be a fo la le ko a maŋ jari a la. But this presidential election in 2021, opposition ye a ke challenge fo i maŋ a challenge. And opposition have a lot of seats. That is vibrant democracy. Wo le ye a tinna Commonwealth report meŋ safee about the 2021 election, aniŋ electoral observer, big volume la, doolu taata fo over 100 pages. Bari jamaa bi jee la haaju faŋo te wolu to. Nte ŋa wolu jamaa read le. Of course, i ye recommendation olu doolu ke le. Bari, you know, the method of the democracy aniŋ kuwolu taata ɲaameŋ, is something bee ɲanta opposition, ruling party, a bee ɲanta a ye pride taa wo la. But n ɲanta ɲiŋ na one thing, Mohamed, wo le mu problem o ti Gambia bii. Moolu ka ɲoo je le ko ɲoo jawoo. Komi, niŋ nte niŋ ite te party kiliŋ, ntelu ka ɲoo je le ko we are enemies. Wo le be happen kaŋ in this country, and political ɲaatonkoolu, waatoo aniŋ nte kumata n ka itelu le address. Itelu le si wo bo noo i la partiilu kono. Party supporter, ordinary supporter te a bondi noo la. Wo political ɲaatonkoolu must, and duŋ, i ɲanta ka a yitandi i la supporter la ko i niŋ meŋ te party kiliŋ, ali maŋ ke jawu ti. Bari i buka soŋ ka a ke. For what reason? I dammaŋolu le ye a loŋ. Number one, niŋ i ye partiilu bee kono juubee, melu niŋ Yaya Jammeh ye a mburu ka a sukuru. Kiya, bari buŋ kaŋ kendiŋ doo ne naa fo a ko a be opposition ɲaatonkoo doo address kaŋ, ka a fo a ye ko, i be a tuloo niŋ subu kaŋ, i be a jaba niŋ pompiteeri kaŋ. Fine. Melu niŋ Yaya Jammeh programme baalu ke Kanilai, i ye a enjoy, i ye a la mansayaa ŋaaɲaa. Fo wolu maŋ tara janjandiŋ partiilu bee kono bii? Wo be keriŋ fo a te keriŋ? Wolu le janjanta, kamuŋ na ko politikoo ɲiŋ, moolu ka deni fo le wuraŋ doroŋ, bari moo siifaa kiliŋ le salaa kaŋ parti. Wolu le be janjandiŋ partiilu kono. Fenke ye a fo, Baltasar Gracian. Ate mu medieval man doolu ti, komi a ye londi tii baalu. A ye bukoo doo safee, a ko How to Use Your Enemies. A ko i jawoolu faŋolu, i be i jawoo use noo la ɲaadii le. A si ke i nafaa ti. A si ke i nafaa ti. Niccolo Machiavelli, a ye bukoo doo safee, a ka a fo meŋ na The Prince. Advice to rulers. So, wo kitaaboolu te baŋ na. Opposition ɲaatonkoolu niŋ politicians, itelu ɲanta a loŋ na le ko hadamadiŋo de, m bee be kene fuutaa kiliŋo le kono, Gambia jaŋ. Foɲo kiliŋo le ka m bee maa. Kankaŋ kiliŋo le ka sele n kaŋ. You know, domori kiliŋo ka wolu le domo. M bee ka taa kulli kiliŋo le, m bee ka taa baadee kiliŋo le, woto jikoolu maŋ jamfa ɲoo la. I ka understand? Niŋ i taata political party wo party kono jaŋ, moolu jikoolu maŋ jamfa ɲoo la. Komi i ka ɲaatonkoolu mennu nooma, wolu le ka fata. But moolu faŋolu keeɲaalu, it's not that different. No. So therefore, moo maŋ ke doo la enemy ti. Anduŋ na advice fanaŋ be taa political party fanaŋ kono, kiliŋ political party faŋolu kono. Moolu ye a kata. I ye a understand ko Gambia kiliŋ ne be sotoriŋ duniyaa kono. Wo Gambia kiliŋ flag kiliŋ ne be jaŋ. Wo Gambia flag o meŋ ɲaa ka a je. Wo Gambia kiliŋo passport siifaa kiliŋo le be jaŋ. ID card siifaa kiliŋo le be jaŋ. Birth certificate siifaa kiliŋo le be jaŋ. Therefore, Gambiyankoolu ɲanta ye a kata ka ɲoo je, not as enemies. Yes, rivalry be jee le. Komi siinaalu. Siinaayaa moo buka wo bondi noo hadamadiŋolu la kuwo kono. Hani misilimeyaa kiliŋo kono, siinaayaa be jee le. Niŋ ali ye ɲoo je ko siinaa, ali maŋ ɲoo je ko jawoo, ali ka compromise points olu soto noo le. Bari political party kiliŋo kono, niŋ i taata congress la, i dammaŋolu si duŋ ɲoo la jee. I dammaŋolu si kumoolu fayi ɲoo kaŋ. Doolu bi jee a si ke kampu ti, a si ke noo jawuyaalu ti i dammaŋolu teema. Wolu bee ko i be party kiliŋolu le kono. Wo ka soto fo a buka soto? So, political party ɲanta wo culture le cultivate la. I ye a turoolu free pour moolu kana ɲoo je as enemies. Okay, Mr. Touray, niŋ taata, Momodou Sabally, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko katalaa le mu a ti, a niŋ a muruta fanaŋ, a be looriŋ bankoo le ye. Momodou Sabally maŋ tara ite baroo bayindi kaŋ, nda a maŋ tara i la palaasoo bayindi kaŋ. Momodou Sabally ko dookuuɲaa kendoo, a ka diyaamoo bundaalu la. Bari nak, a be patiyoo le to, fo a si diyaamu niŋ patiyoo le tooyaa la. Kaatu a maŋ ke human rights activist ti, a si a maŋ ke ɲiŋ ti ka a fo ko a mu civil society, a ka diyaamu wo le tooyaa la. A be political party le to. Momodou Sabally ye ɲiŋ diyaamoo meŋ ke, Moo jelu le ye ɲiŋ ɲoŋ bulumajaŋ diyaamu jawoolu ke ɲiŋ bankoo kaŋ? Mamadi Sabally la ɲiŋ mu kumoo le ti doroŋ. A ye kumoo fo, atolu ye kuwo, i la informal taata i ye kumoo kuntu. I ye a sika, i ko i ye damantoo ke jawumaa ti, i ye a sika, i naata i ye a yitandi mansa la, ka a yitandi a la ko, n si a ŋa i be noo ɲiŋ ne la, ŋa a toora la. Waayi, President Adama Barrow, muŋ ne jarita a la? Mansayaa, a maŋ jari a la. I miira kaburoo la. Wallaahi, i miira kaburoo la. I miira loo la, meŋ be n kunna. Ntolu bee kew, kaburoo le be ntolu kunna. Niiboo le foloo be n kunna. Niŋ n bota niiboo kono, ŋa duŋ kaburoo kono. Niŋ n bota kaburoo kono, ŋa taa loo saama beeraa. Hani wo dammaa ɲaŋ na moo kawandi la le. N maŋ a fo meŋ ye kidi sika i kamma, a ka a bee faa la. N maŋ a fo meŋ ye kidi sika i kamma, a ka a bee la mansakundaa boyindi la. Bari kumakaŋo to, fo kumoolu to, i niŋ moolu ɲaŋ na meŋ talaa la, ŋa a miira wo mu ɲaŋ na kele karambundaa le ti, bari n maŋ a miira a ɲaŋ na kele kele bundaa ti. Nte faamata diyaamoo la forumoo to de. N faamata diyaamoo la forumoo to de. Bari ɲiŋ kuwo ɲiŋ, ŋa a miira ɲaa wo ɲaa landiŋ, n ko fo n si diyaamu President Adama Barrow ye. Duŋ ɲiŋ message o moo murundiŋ n si a futandi noo Adama ma. Adama si nte la message o lamoyi. N ka kumoolu meŋ fo a ye, nte maŋ tara politique diyaamu la de. Mamadou Sabally niŋ a ye kumoo fo, meŋ jawuyaata, wo nte ɲiŋ fo kumoo ti. A maŋ ke ko ŋa a kanu le, wo le ye a tinna n be diyaamu kaŋ wo ɲaama. Adama, Ala ye i tambindi Gambia diŋolu le ɲaato, i be Gambia diŋolu le saafu kaŋ. Semboo te i bulu, semboo be Ala le bulu. Jul Jalali wal Kiram. I ɲaŋ na laa la ɲiŋ na ko Ala, semboo be ate le bulu. Biri luŋ meŋ na a be ke la ɲiŋ dulaa to, ite faŋo kawukuyaata le. Muŋ ne keenoota fo nte keta president ti? Ala dammaa le ye wo noo. Woto Adama, Mamadou Sabally bula a ye seeyaa la dimbaaliyaa. Anduŋ, i ye i hakkiloo tu fanaŋ baake, Adama Barrow. I maŋ meŋ ɲini, Ala ye wo le dii i la. Woto, wo Ala la wo mansayaa meŋ a kiitiita a la, a ye i marandi feŋ na, i nama naŋ meŋ miŋ jiyo to, i ɲaŋ na tentoo murundi la wo Ala le kaŋ, ka naa bula kuulu kono saama, meŋ bi naa ke la i mantooroo ti. Remember, ite Adama le ka a fo moolu ye ko, fo niŋ nte la juloo be mansakundaa la, bari mansa la julu te tara la nte la. Walanto bankoo diŋolu la juloo te tara la ite la. Adama, juloo meŋ be duŋ kaŋ i kuŋo la, silaa be siyaa kaŋ ne de. Adama, i si i hakkiloo tu baake. I niŋ Yaya Jammeh jamaanoo te kiliyaa la. I niŋ dindiŋolu le jamaanoo be beŋ na, niŋ Ala ye nii bee so siimaayaa la. Nduŋ, i si i hakkiloo tu baake i be meŋ miirindiŋ ke la. I si a je saama, hani niŋ a naata naa tiɲaa, moolu si i hakkiloo duŋ ɲiŋ na ko, a fanaŋ nene sonta ɲiŋ na le nuŋ. Walanto a nene ka yamfa le nuŋ. Walanto a nene ka balafaa le nuŋ. Adama, i niŋ jamaanoo le be beŋ na, niŋ i keta julu joolaa ti, a ka naa koleyaa le. Adama, baluwo tooma, baluwo faŋo maŋ sii. Baluwo diyaa mu jaatakendeyaa waatoo le ti. Baluwo diyaa mu fondinkeyaa waatoo le ti. Niŋ i tambita fondinkeyaa kunna, niŋ i ye tooroo le kaŋ, wallahi, i ka a miira le biriŋ i baa ye i wuluu, i nama naŋ diyaa loŋ. Woto Adama, i hakkiloo tu fanto baake. President yaa kummaata de, a diyaata de, kaŋo be jee, niidiyaa be jee, kantiyaa be jee, kuu kuruntu niŋ ite lafita a la, i si a bee soto noo. Ala le ye wo neemoo dii a la. Bari nak, i si i hakkiloo tu a kuwo kono baake. Bari Mamadou Sabally felente bii, i ye a bondi a la dimbaalu koto kumakaŋo la. A la fo kumoo meŋ a be a fo kaŋ, moo jawoolu naata i ye a seke, i ye a sambe, i ko a be i la mansakundaa le buruka la. I ye a muta i taata, polisoolu ye a muta i taata, i ye a sindi dulaa kiliŋ. Fo i ye feeroolu dadaa kamma puru ɲiŋ kamma la ka taa ka a soroŋ. A be ali nafaa la muŋ ne la? Atolu fondinkewolu dammaalu le mu. Atolu mennu ye wo feeri jawoolu siti Mamadou Sabally kamma, ali be a ke kaŋ muŋ ne kamma? Ali la dimbaalu la, ali ka ali la dimbaalu please doroŋ. Ali be a ke kaŋ wo dammaa le kamma. Muŋ na ali si baluuɲaa kendoo soto. Ali si ali la mansakundaa, ali si a kodoo domoo ɲaa soto noo ɲaameŋ, walanto alitolu si ali la bumbaayoolu ke noo ɲaameŋ, wo dammaa le ye a tinna a be jare ka ali ye ɲiŋ na. Ali maŋ tara i miira kaŋ saama meŋ be limbinaa kooma. Yaya Jammeh taa keta jaŋ ne. Feŋ ferendeŋ tambita wo to, feŋ te maŋ Gambia diŋ moo kiliŋ kumpa, moo bee le ye a kalamuta. Woto Adama, Gambiyanoolu, i ye meŋ ɲiniŋ ke i buloo kono, wo sooneyaata baake le. Feŋolu daa felente jawuyaariŋ, moo maŋ kuu noo jee. Feŋolu daalu be kafu la luŋ wo luŋ, moo maŋ kuu noo jee. Bankoo siloolu bee be tiɲaariŋ, feŋ dookuu maŋ ke noo. Mooroo, kuwo meŋ be laariŋ Gambia bankoo kaŋ, Gambia bee keta foreign exchange bureau ti. Bankoo naafuloo maŋ control soto. Kuu manarantewo be bankoo kaŋ suutoo tili. Bankoo diŋolu ye ɲiniŋ ɲiniŋ ke i buloo kono, i ye wolu dadaa. Wo le kummaayaata. Oppositionolu mu ite ɲiŋolu le ti. Because oppositionolu ka meŋ fo i ye, ite ɲanta ka kara wo le to la. Niŋ i ko i ye ko lopitaanoo boorota jee, booroo ke jee. Niŋ i ko i ye i la siloolu maŋ dadaa, i ye siloolu dadaa. Niŋ i ko i ye i la lopitaanoolu, i la karammoolu maŋ karaŋ kende te jee, i ye kuu ke karammoolu to, meŋ si karammoolu yiriwandi. Ɲiŋ ne mu opposition yaa niŋ presidency, ɲiŋ ne mu teema difference o ti. Itolu ka a fo le ite ka karaŋ. Waaye Macky Sall juubeŋ, tooɲaa la, a niŋ Senegalolu teema. Waali maŋ tara jee. I ko a maŋ taa, a maŋ ɲaŋ na sii la puru ka mandaa sabanjaŋo ɲiŋ ke. Ŋa a miira ɲiŋ dammaa le mu i niŋ a teema problemoo ti. Bari Senegalolu bi ka a fo ko, Macky Sall maŋ dookuwo ke de. I ko a ka i la kodoo le tiɲaa. Dookuulaa le ka kodoo tiɲaa. Bari ŋa a loŋ ko, niŋ a tuma a tuta ɲiŋ na ko a ka kodoo dépense mennu kunna, niŋ a ye a tuma wolu le mu kodi tiɲaalu ti. Walanto kodoo doolu ka kana wolu le kono i ka kasaara. Tumandoo baa to wo fanaŋ fisayaata le diina, a bi ka dookuu muumee ka kodoo ka kasaara. Ntolu la Gambia bo, ntolu be wo situation le kono. Mamadi Sabally ɲolu be wo moolu le kono puru ka diyaamu ka a je ko n kana ke wo ɲaama. Bankoo bee le be dendiŋ ɲiŋ feŋo la. Woto Adama, nte faamata diyaamoo la forumoo to baake. Bari Mamadi Sabally bula, kana juloo duŋ saama meŋ be naa i toora la. Kana juloo duŋ saama meŋ be naa i la dimbaalu toora la. Ɲiŋ duniyaa baluwo waatoo maŋ sii. Niŋ i be peresideŋyaa la, i ka ɲina saayaa la de. Nduŋ i ka ɲina ɲiŋ na ko mantoora kuu ka ke noo hadamadiŋo la le. Kaatu muŋ ne mu, i ye feŋ ferendiŋ sulata, feŋ ferendiŋ daa, i ka a bee soto le ready made. A si ke noo faŋ, i te taa moo la baadee dulaa to faŋ. Maybe i be moolu baadee la le, i te a kalamuta la, wo koolaa ite ye i la saŋa kiilaalu kii. I te taa kaburu to, i te taa moo jiibe la lopitaani laraŋ kaŋ, i te taa dulaa to, i be siiriŋ i la buŋ kono doroŋ, niŋ meŋ be niŋ ko i ye ko HE ɲiŋ ne keta, walanto peresidaŋo ɲiŋ ne keta, i ko i ye ko yoo, ali ɲiŋ salaamunkoo samba jee. I maŋ saasaa loŋ, i maŋ saayaa loŋ, i maŋ feŋ ferendiŋ loŋ. Woto hakkiloo tu baake. Ntolu mennu be siiriŋ saatewo kono, n ka taa kaburoolu to, n ka taa saasaa to, n ka saasaatoolu je, n ka moo ŋayi, moo konkotoolu je saatewo kono, n ka tanka naa, ntolu niŋ i keeɲaa fatata le. Adama, a loŋ ko luŋ bi naa i niŋ m bee be tara la level kiliŋo le to, ko kunuŋ m be nuŋ level kiliŋo to ɲaameŋ. Adama, kuwolu be siyaa kaŋ i kunna. Nduŋ moolu le be a siyandi kaŋ i kunna. I la peresidaŋyaa siiraŋo kaŋ moo maŋ a fo a be i wulindi la jee. Bari bankoo m bee le be dendiŋ a la. I ye kaŋo soto ɲaameŋ ka diyaamu, bankoo diŋolu bee ka kaŋo soto wo le ɲaama ka diyaamu, because ɲiŋ ne mu demokarasii ti m bee ye meŋ ɲini nuŋ. Adama, sabari. Adama, sabari, i ye kooma juubeŋ. Adama, sabari, i ye bankoo diŋolu sutura. Adama, sabari, i ye balafaa musoolu ye. Mamadi Sabally la musoo naata Kerr Fatou. Maybe moo jamaa maŋ naa a loŋ, wala Mamadi Sabally la musoo mu wo le ti. Because i nana bi ko wo moyi diyaamu la dulaa to. Bari a naata fenti, ŋa a je a kumboota. Nduŋ, Adama, daliiloo meŋ ye a kumbondi, Mandinkoolu ko sondomoo tantaŋo kuŋo le ka a doŋ. I niŋ i la dimbaa le be siiriŋ. I miira saama la. Saama bi ka kontoŋ, bari niŋ i ye a niiboo a ka diyaa i ye ne de. Nduŋ, n felente n bi taa kaŋ. Sinfaaɲaa fula, saba, naani keta le. Silaŋ, i ye a miira ite kooma feloo ke la baŋ? Mennu ka a fo i ye ko i muta. Mennu si a fo i ye ko i soroŋ, mennu si a fo i ye buutee, mennu si a fo i ye keteŋ. Wallahi al-azim, saamee te i je la. Billahi, saamee te i je la. I ye a je moo meŋ sutiyaata i la niŋ i la moolu bee ti kewu, moo meŋ nakita i la moolu bee ti kewu. Wallahi, Adama, niŋ saamee bota mansayaa la, sanji kiliŋ koolaa, i te wo moolu je la i ɲaa la, i si suulee i je la i ɲaa la, i te i je la i ɲaa la. Wallahi, ŋa hadamadiŋo la jamfaa loŋ. N si a la moo feŋo la, aniŋ Gambiyanoo, because nte be Gambia le kono. Adama, i hakkiloo tu Gambia diŋolu to. Adama, i hakkiloo tu Gambia diŋolu to, mennu be yaamaroo la, i maŋ tara ɲiŋ kaŋ ka a fo n ka Mamad Sabally le faasaa. Bari niŋ i ye ɲiŋ kumoolu lamoyi, siniŋ saama hani Gambia, hani niŋ a tuma mansakundaa doo naata i ye TRRC loo, i be a loŋ na le, i be diyaamu la jee ɲaameŋ. N duŋ i te i kuŋo jimi la. I te i kuŋo jimi la. Bari niŋ i maŋ balafaa Gambia diŋolu ye, i maŋ balafaa i la saama ye, wallahi, Adama, luŋ be sii la i be i kuŋo jimi la. N duŋ mennu ye a loŋ ko itolu le ye wo kuwo laa i kaŋ, i ɲaa be tara la i la, i bi naa i be sii la, i be a fo la i ye ko Adama, ate le ko ŋa ɲiŋ ke, ate le ko ŋa ɲiŋ ke. N duŋ i be a dunoo bee sika la, i be a laa la ite le kaŋ. N ko Yaya la minister, moo kiliŋ te i kono bii, meŋ i be a fo la ko Yaya Jammeh la ɲiŋ minister kaari, wo le mu ɲiŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti, wo le ye ɲiŋ ke teŋ, wo le ye ɲiŋ ke teŋ. Bii Yaya dammaa le ka kumoo kafu. Yaya dammaa la sotofeŋolu buusita a bulu. Yaya Jammeh dammaa le taata exile. Yaya Jammeh dammaa le banta. Mennu banta jaŋ, ite faŋo ye doolu sika i niŋ i be dookuwo la. Woto hakkiloo tu baake. Ŋa ɲiŋ ne soto puru message to ka a dii Adama Barrow la. Wo diyo jamfata ɲaa wo ɲaandiŋ. Hakkilimaalu ye kumoo lamoyi. Ali ye a fo Adama ye, a ye Mamadu Sabally bula. Ŋa baluu kayiroo la bankoo kaŋ, moo moo ye miira kendoo soto, a ye a fo, niŋ i ye a taa, niŋ i maŋ a taa fanaŋ, falillahi alhamdu. Bari a kana ke ɲiŋ ti ka a fo ko, niŋ moo moo niŋ diyaamuta, atolu ɲaŋ na wo neŋo kati la a daa kono le, puru wo kana diyaamu. Duniyaa keloo bota duniyaa bankoolu kaŋ ne saayiŋ. Moolu ye dahaa keloo la le. Moolu ka diyaamu le. I ye kuma kendoolu fo. I ye miira kendoolu samba naŋ. Bankoo ye dadaa. Nuŋ to moolu ka keloo le ke. Moolu ka fitinoolu le ke. Moolu ka boyi ɲoo kaŋ ne ka ɲoo kelendi. Saayiŋ moolu ka diyaamu le. N be diyaamu jamaanoo le to. Niŋ ite la moolu ko i kana, i maŋ lafi diyaamulaalu la. Saayiŋ itolu lafita jumaa le la, kelelaalu? Waranto i lafita jumaa le la, fitina bondilaalu? Bari meŋ ye a daa soto a ka diyaamu. A doobaata, a daa siyaata ɲaa wo ɲaandiŋ, a be kuma fo la meŋ be ite nafaa la. Fo niŋ i ye baŋ a taa la tu. Bari niŋ i maŋ baŋ a taa la, i be a nafaa je la le. Woto Adama, ali baadimmaa lem Bakary Jaiteh, n be audio daŋ na jaŋ ne, ŋa moo bee kontoŋ, Justice for Sabally group, aniŋ group koteŋolu mennu ye a loŋ ko i be keeriŋ bankoo kaŋ. Ŋa ali nimbaara, ŋa moo bee hake daani fanaŋ. Audio ɲiŋ niŋ a jamfata, a la jamfoo ye moo morondiŋ tooree, i si hakkoo boyindi n ye, n maŋ lafi audio ye siyaa, because niŋ wo nte a ka naa moo doolu taayilandi le, wo le ye a tinna ŋa diyaamoo daŋ jaŋ. Ala baraka fo waati doo. Assalamu alaikum, Justice for Sabally, ŋa ali bee kontoŋ. Ŋa Sabally la dimbaayaalu bee kontoŋ ka bo a la musoo la fo ka taa a la diŋolu, aniŋ a baadiŋolu niŋ kanuntewolu aniŋ n na party militanoolu ka bo n na party secretary general la fo moo labaŋo, ŋa ali bee kontoŋ. Ali baadimmaa lem Bakary Jaiteh, n faamata diyaamu la. Bari n ko n si naa domandiŋ ŋa n na bankoo presidentoo ŋa diyaamu a ye. Misilimeyaa diyaamoo la, hadamadiŋyaa diyaamoo la. Wo be kummaayaa la baake. Lafaa diyaamoo meŋ, messagoo meŋ sindi la Adama Barrow ma, wo lem ɲiŋ ti ko, bankoo ɲiŋ ye a taa kayiroo le kono. Duwaa kayiroo la bankoo kaŋ. Yaa duŋ i ye tara looriŋ waatoo bee la puru ka tara kayiroo fee, wo le mu ite la saama ti. Ɲiŋ meŋ bee be fo kaŋ teŋ, i ye a muta jana le, i ye a bula jana le. Adama, Ntolu le ye i sindi. Gambiyanoolu moo wo moo duŋ ye kartoo fayi i ye, wo bee be sindi moolu le kono. Bari ɲiŋ meŋ bee tambita, i faŋo ko i karanta, Yaya karanta. Nduŋ i ye ɲiŋ fo luŋ meŋ, duniyaa bee le be i lamoyi kaŋ. Bari bii felentiŋ ite fanaŋ dunta mansayaa kono, silaŋ mansayaa siiroo dunta i la. Waati sotota nuŋ i be mansayaa kono, bari i maŋ tara lafiriŋ mansayaa la, bari saayiŋ mansayaa diyaata i ye. Bari woto nak i hakkiloo tu, bayiri saama buka kontoŋ, bari Mandinkoolu ko niŋ i ye a niiboo a ka diyaa i ye ne. I la kuwolu bi taa kaŋ ɲaameŋ ɲaama. Niŋ a maŋ i dewu de, a maŋ i la moolu dewu, kuu le maŋ ali dewu de. Bari i ko niŋ kankuraŋo ye i baa faa, niŋ i ye too wuleŋo je, i ɲaŋ na bori la le. Yaya la jamaanoo nak, a muta jaŋ, a bula jaŋ ne siyaata. A faa jaŋ, a dunta jaŋ ne, a yeemanta le. Ɲiŋ ne Yaya tookuyaa fo a futata tembe to. Bankoo diŋo bee naata ɲeŋo a la. Tilibula kuntee baa, moo bee faata a la. Nduŋ, wo mu duniyaa le ti, laakira taa maŋ naa. Adama, meŋ bee be fo la, i te a bee moyi la. Nduŋ i te a bee muta noo la. Bari Adama, i si i miira saama, niŋ i la mansayaa banta. Karaŋ Yaya Jammeh la baŋ, a dammaa le be exile. A niŋ moo maŋ tara exile. Hani a la futuu musoo faŋo, a niŋ a maŋ tara exile. Yaya kuŋ kiliŋo dammaa le be exile. Hani wo dammaa ɲaŋ na ke la i kawandoo ti le. A la ɲiŋ minisitaalu meŋ bee a niŋ i ye dookuwo ke, Yaya ɲiŋ kanuntewolu bee cew. Moo te a fee bii, a dammaa le be a fayi. A niŋ a la wo miliyoŋolu, a niŋ a la wo moto daajawolu, a niŋ a la wo duniyaa soto feŋo bee, Yaya kiliŋ ne be looriŋ a fayi. Feŋ maŋ a tinna fo a labaŋ ɲaa. Mennu be duŋ kaŋ ɲiŋ kuwolu kono, a fo i ye a maŋ jari a la. Politikoo maŋ jari ɲiŋ na faŋ. Because i ye a je politicianoo, always ɲiŋ mistake-o le ka ali soto. Bari ali nana maŋ lafi ɲiŋ ne moo ye ali coup d'État. Nduŋ moo fanaŋ, moo kende jamaa maŋ lafi coup d'État kuwo la, because mantooroolu meŋ niŋ kuwolu meŋ ka ke a kono. Bari woto silaŋ politikoo le ka palaasoo sii moo ma, a ye a tara ko i maŋ duŋ ŋayibe kuu kono, i maŋ duŋ moo toora kuu kono, i maŋ duŋ moo silandi kuu kono. Ite naata niŋ wo bundaalu la. Woto niŋ ɲoŋ doo be a ɲini kaŋ puru a ye naa niŋ wo bundaa la, m maŋ a miira jawuyaa kuu ɲaŋ na tara la i niŋ a maarii teema, walanto kamfaa kuu ɲaŋ na tara la i niŋ a maarii teema, walanto ɲoo bayindi kuwo ɲaŋ na tara la i niŋ a maarii teema. Kaatu niŋ wo le ite te ke la president ti. Kaatu ite president yaa, i ye a sika silver plate le kaŋ. I maŋ bataa ɲini wo la. Moolu le ye dookuwo ke. Sanji 20 aniŋ feŋ i be bataariŋ. Ala naata wolu bee bondi ite ɲaato. Ala ye ite londi jee. Ko i faŋo kanunte wo Sadio Barrow, Alamaa neema niŋ kafari ke a la, a ye meŋ fo i ye. I ye mansayaa tomboŋ silver plate le kaŋ. Wo le ye a tinna hani ite maŋ mansayaa faŋo, i maŋ a value. Kuwo doolu be jee i ka naa i kaŋ, i buka a muta kuu kummaa ti faŋ. Hande a tuma wolu le mu kuwolu ti mennu ye a loŋ ko i kummaayaata. Ŋa naa ɲiŋ to meŋ be keriŋ bii. Kuu jamaa le keta, anduŋ i be records to le. I hakkiloo tu faŋ to baake Adama Barrow. President Adama Barrow. Moolu mennu i ka i muta, walanto i ka moolu mennu detain, i ka moolu mennu ka mantooroo soto le mansakundaa kono. Adama Barrow, a loŋ ko niŋ i la mansakundaa banta, i be a dunoo bee sika la, i be a laa la i dammaa le kaŋ. Gambiyanoolu ye meŋ ke Yaya Jammeh la, wo ɲaŋ na i kawandi la le de. I ye dunoo bee sika, i ye ali bee laa Yaya kaŋ. I ka muŋ ne fo? Yaya le ko ŋa a buutee, Yaya le ko ŋa a sika Samba Jana, Yaya le ko ŋa a ke teŋ, Yaya le ko ŋa a ke teŋ. Yaya Jammeh le taa mu blame-o bee ti cew. Bari koridaalu mennu loota, buŋ ɲimmaalu mennu loota, musoolu ye taamoolu mennu ke, kuu baalu mennu keta, Yaya too ken kiliŋ ne maŋ naŋ fo wo kuwolu kono. Woto Adama, meŋ be keriŋ bii, bankoo dinkendoo bee ye a muluŋ jawuyandi. Meŋ keta Mamadou Sabally la kuwo ti. A baraka baake Mohamed Jaiteh, i ye daameŋ maa, wo be n na dookuwo le kono. Gambia diŋo meŋ be banta la bii, kaatu 2019 ka naa early 2000 kono, 2020 kono, ntelu ye survey conduct, comme ka futa Gambiyankoolu ma niŋ moo koteŋolu, ka kisikisiroo ke Gambia diŋ jolu le be banku, Africa, Europe kono. Mennu be Europe aniŋ mennu be Africa, haymaroo to, a taata moo 200,000 domandiŋ laata a kaŋ. 200,000 Gambians. Wo 200,000 Gambianolu kono, doolu bi jee, wolu taata juuna le. Wolu be taa la waatoo meŋ na, ntelu jamaa be jaŋ na, wo tumoo m maŋ wuluu. Kaatu doolu taata 1960s olu le kono. Doolu taata 70s kono. Aniŋ doolu taata 80s kono, 90s olu fo 2000 olu ɲinnu kono. Moolu la taa waatoolu te kiliŋ ti. Ok. Doolu bi jee saayiŋ wolu ye diŋolu soto le. Wolu diŋolu fanaŋ ye diŋolu soto le. Doolu faŋolu la wo diŋolu fanaŋ ye diŋolu soto. So we are in the fourth generation. Comme generation naaninjaŋo. I ye a fahaamu? So, wolu bee be tubaabu bankoolu kaŋ ne. Doolu bi jee i setulta jee le, wolu la naa Gambia a buka siyaa. Doolu bi jee niŋ i naata i ka naa just liifoo la, bari koridaa te i bulu jaŋ, doolu faŋolu meŋ i la family faŋolu maŋ connection soto i la. So, a maŋ ke Gambianoo bee mu kuu kiliŋ ne ti, melu taata, ŋa Mohamed loŋ ne, wantu m binki be jana, m fenke be jana, doolu la haaji to, doolu bi jee wolu mee baata banta la wo kaŋ saayiŋ. I maŋ kontaakoo faŋ soto i la moolu la. Gambia diŋo doolu ka faatu jee, polisoolu si ntelu safee, ka a yitandi n na ko Gambia diŋo le faata, a la kayitoo fele, m buka a la baadiŋolu trace noo, comme m buka a loŋ noo a niŋ jumaa le be ɲoo bulu. Ok. Nte faŋ kundiŋ, n ka bo fo n na office, n ka taa moo doolu visit. Wolu ka ke keebaa baalu le ti. I ka suu la maakoyiroo la embassy, bari i te naa noo la, n ka finti ŋa motoo taa, ŋa i bayindi fo i la tara dulaalu to. Wo tumoo doolu ka tara i keebaayaata baake. Ok. N ka taa n ka i la service olu ke. Yoo, Afrika be jaŋ ɲaameŋ, tubaabuu fanaŋ be wo le ɲaama. Moo kendoolu te baŋ na Gambia jaŋ, melu ye a loŋ i la haaju te moo toora to, i la haaju te fitina to, i la haaju te feŋo, i la baluu ɲiniŋo i ka tara wo le la, aniŋ i la diinoo niŋ i la kuu koteŋolu. Tubaabu bankoolu fanaŋ, wo fanaŋ moolu be jee le. Doolu faŋolu be jee, hani luntaŋo i si i maakoyi. I ka moolu je, i si moo maakoyi, a ye kayitoo soto. I si moo maakoyi, i ye a dookuwo dii a la. Tubaaboolu, moo kendoolu be fanaŋ kono a siyaata. Bari diina, itelu la difference be daameŋ, jamaa bi jee buka a ke diina ye. I ye a loŋ ntelu la jaŋ, kuu jamaa bi jee moo si a fo, niŋ a ke Ala be m baraaji la, itelu jamaa buka wo juubee, ka a juubee ite la hadamadiŋyaa kaŋ, moo le mu i ti, moo le mu n ti, n si i maakoyi wo kaŋ. But moo kuruŋolu fanaŋ be jee le, melu siita jee, i la feŋo ka i maŋ lafi i la. Komi meŋ keta n na baara musoo ɲiŋ na. Moo le ye dimbaa bo a la buŋo to. Dimbaa ye a jani a niŋ a diŋolu. N dunta a la kuwo ɲiŋ kono. Fo saayiŋ, alhamdulillahi, i ye a baadee le. Kewo meŋ ŋa dimbaa taa ka a bondi, i ye a muta le. Ŋa Gambia diŋolu soto jee melu ye a loŋ ko i ka tara kafoolu kono. Wo kafoolu ɲiŋ i be a fo la melu ye gaŋolu. Komi fondinkee kafoolu, melu ka tilimbaliyaa ke dulaa ɲoo la. I ka Gambia diŋolu buŋ kidoo la jee i ka faa. I ka Gambia diŋolu soo muroo la jee i ka faa. I ka Gambia diŋolu ɲimmatanaya. Bari wo dindiŋolu jamaa i ka tara wo groupoolu kono. Komi Gambia be temboo meŋ to jaŋ bii, alfaa wo alfaa, niŋ i ye i ɲaa bo i la dimbaayaa kaŋ bii, m be temboo meŋ to, niŋ i maŋ i keekuŋ, a si duŋ noo kafu kono le, melu ye a loŋ i si taa boyi ka taa suuɲaaroolu ke suutoo moolu la dulaalu to, waŋ ka paree boyi la musoolu kaŋ ka i la mobayiloolu taa, aniŋ kuu koteŋ, kuu koteŋolu, i niŋ luwaa ka tara ɲoo la. So wo siifaalu fanaŋ bi jee le. So Gambia diŋolu melu be banta bii, ŋa meŋ fo a nomba siyaata baake. Anduŋ i la sooloolu te kiliŋ ti. Ntelu ye a na dookuwolu kono, i jamaa bi jee ka suu la Gambia kayitoolu la. Ɲiŋ kunuŋ ko niŋ immigration la alifaalu niŋ i la moo jamaalu ye meeting soto. Biriŋ i be certificate toolu dii la i la, i ye IT training ne ke, Sweeting Institute. I ye nte invite puru ŋa ke guest speaker ti ka diyaamu i ye jee. Sidi Director General Sidi Touré niŋ a la moolu, i bee be nuŋ jee. Ŋa meŋ yitandi i la, n ko i ye ntelu bee, fo ŋa a loŋ ko m bee denta Gambia kiliŋ ne la. Gambia diŋo melu be banta la, i maŋ ke ɲiŋ bankoo moolu ye jawu ti. M maŋ a fo melu ye a loŋ ko doolu kiliŋ kiliŋolu be politikoo kono, i la kumoolu ka saŋara, i la kumoolu ka tajiri, i la kumoolu ka baatuloolu, i si lafi ka moo doolu ɲori fitinoo kono. M maŋ wo moo dantaŋo fo, wolu maŋ siyaa. Niŋ i ye i konti i te tambi la moo 100 la. Moo 200,000 be daameŋ, moo 100 wo maŋ ɲaŋ na wolu bee nondi la. Woto bankoo moolu, dookuu bundaalu si feeroo ke, wo bankudiŋo meŋ be banta, i be maakoyi noo la ɲaadii niŋ i suulata kayitoolu la. I ka suula paasipooroolu la, i ka suula feŋ koteŋolu la. Anduŋ jamaa jamaa, i ka suula wolu la ɲaadii le, siiɲaalu si sooneeyaa ɲaameŋ i be wo tubaabu bankoolu melu kaŋ. So ntelu ka i maakoyi noo, niŋ melu ye immigration problemoolu soto, i be passport kayita kuwo to, aniŋ kuu koteŋolu, ka wolu facilitate i ye, ka i la haajoolu jaara. Alhamdulillahi, n na dookuwo kono, ŋa wolu jamaa baalu le ke. Mohamed, doolu bi jee faŋ, i ka ke opposition baalu le ti. I ka deŋo, i buka lafi kuŋo tiliŋ na ntelu la dookuu bundaa ko niŋ i ye a moyi i ye suntu. Wo niŋ President Barrow ɲolu lemu, wo be jana le teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ, ntelu te taa wo to. Niŋ i ka mini mini, i ye mini mini, i si a fo, no, bari batu ŋa a call doroŋ. Niŋ i ye n call, n si a fo i ye naa, niŋ i naata n si i buuɲaa, ŋa hadamadiŋ fee, ŋa i la kuwo bee topatoo, niŋ wo sooneeyaata, i si a fo, bari nte ŋa a miira nuŋ ali be n treat la ɲaamiŋ, fo ali maŋ n suutee, nte loŋ kaari ti, n si a fo i ye, haa, bari wo niŋ ntelu la dookuwo maŋ ɲoo maa. Ntelu la dookuwo, wo loŋ Gambia diŋ wo Gambia diŋ, a ye ɲantoo soto, niŋ a ye n na service ɲininkaa, ŋa a ke a ye. Niŋ n maŋ a tambindi, n kana a dasandi. Because ite ka mansakundaa oppose ɲaa wo ɲaa, baadiŋolu le be i la i ka melu maakoyi. Bari musoolu le be i bulu, baalu le be i bulu, kafuɲoolu le be i bulu, a si ke noo i la maakoyiroo ka futa wolu bee ma. Wo bee mu bankoo samboo le ti. President Barrow ka tu a fo la. Anduŋ n ka a moyi opposition doolu fanaŋ, i ko, mansakundaa dammaa te moo ɲiŋ kuwo bee ke noo la. Tubaabu duu mansakundaa, i la mansakundaalu ka dooyaa le, i ka a fo small governments. Afrika loŋ rek mansakundaalu ka wara. Because employment o ɲiŋ mansakundaalu ka moo jamaa taa noo. Bari wo fanaŋ na fuwaareyaa niŋ n na semboolu keeɲaalu. Bari niŋ i taata America wo UK, i la mansakundaalu ka dooyaa le. I ka a fo small government. Factory, wolu le ka moolu taa. Bitikoolu, supermarketoolu, aniŋ manufacturing dulaalu. Gambiyanoo meŋ jamaa be dookuwo la tubaabu duu, a ye meŋ be dookuwo la jee i la mansakundaa ye. Niŋ i ye a groupe ɲoo kaŋ kemoo loŋ, a te siidulaa luulu faŋo sii la. Moolu le, private sector. Bari jaŋ, kuu wo kuu n ka muŋ ne, jumaa le blame? Mansakundaa. Niŋ ɲiŋ maŋ ke mansakundaa, niŋ ɲiŋ maŋ ke mansakundaa, niŋ ɲiŋ maŋ ke mansakundaa, everything. Wo mu African mindset le ti. Because of private sector, aniŋ industrialization o ɲiŋ a maŋ high. Puru private sector fanaŋ ye responsibility jamaa taa. Noŋ te fondinke jamaa be dookuu baliyaa la, i buka dookuwolu soto noo. Wolu te taa la kayitoolu samba la mansakundaa ye. I be taa company niŋ isinoolu niŋ factory, komi China ɲolu niŋ ɲiŋ dulaalu be ɲaamiŋ. Ok? So, n ka i maakoyi, puru i la dookuwolu ɲinnu si continuer noo, i si a je i la sabatoolu si tara jee. Niŋ melu fanaŋ ye problemoolu soto, n ka wolu fanaŋ la kuu jamaalu taa, n niŋ i ka tara a fee, fo a problemoo ye solve. Because n bee ye a loŋ, ok, African embassies, especially Gambia, kodoo maŋ siyaa moolu bulu. Bari n ka domandiŋolu melu soto, n ka a fo a ye welfare of Gambians. Mansakundaa ka budgetoo doo dii n na. Doolu bi jee waatoo le si naa futa moolu ma sondome, i si sondome saasaa soto. N si dulaa ɲini i ye, ŋa i tara jee, ŋa jee joo, fo ŋa i samba lopitaan, fo i ye fisiyaa, koolaa ŋa fendiŋ dii i la, i si muru noo hadamadiŋyaa to, n ka wolu bee ke. A maŋ mee faŋ kari kiliŋ niŋ talaa, fondinkewo futata moolu ma, sumayaa be dundiŋ, ŋa a samba hoteloo to. N maŋ a fo hotel expensive room, bari melu ye a loŋ, alhamdulillahi, i si domoroo soto, i si laadulaa soto. Anduŋ jee fanaŋ heater ka tara jee, komi dulaa si kandi, ŋa wolu joo a ye, a tarata jee fo a naata taa lopitaanoo to, ɲiŋ sondeme Jankara lopitaanoo to fo a fisiyaata, a naata taa. Doolu bi jee a ka ke ntelu faŋo niŋ i teema teeriyaa ti. Waa doolu nte hani n be liifoo la, doolu si naa je n naata suntu le kontoŋ. You know, doolu bi jee i si tamarewolu saŋ sunkaroolu kono. Moo doolu bi jee i si deŋ. Bari niŋ i futata ntelu ma, niŋ ŋa wo sooneeyandi, a ka ke n niŋ i teema baadiŋyaa le ti. So, wolu bee, wo jamaalu be dookuwo kono. But doolu bi jee, of course, wolu fanaŋ, i ka luwaa la temboo samba ɲaameŋ jee, a ka koleyaa puru i si i maakoyi. Haa, Mohamed. Yaa, i ka daameŋ fo teŋ. A bee mu, jamaa bi jee melu be alipatiilu ɲaato, aniŋ melu be palaasoolu to. Wolu jamaa ye wo kuwolu bee loŋ a seneyaata i ma le, Mohamed. I ka n fahaamu. Bari komi niŋ ite ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ seneyaa moolu ma, i ye a loŋ ite ka tawu le, i lafita i ye i samba siloo meŋ na, i ye i samba wo to. Bari Mandinkoolu ko dii, niŋ i ko, niŋ i ye 10 loŋ, ŋa 10 loŋ. Niŋ i ko i be luulu dii la n na, i ye a loŋ n be a fo la i la ko hani. Fo wo nte? So, you know, pointoolu ɲiŋ be daameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, kuu wo kuu, poliisoolu ye ɲantoo soto le, fo Europe loŋ, fo jaŋ noŋ. Ntelu ye journalist doo soto Angleterre, i be a fo la Julian Assange. Ŋa a miira ite be a too moyi la le. A famous ta baake. Julian Assange la dookuwo ka ke muŋ ne ti, komi Amerika niŋ Angleterre aniŋ mansakundaa toomaalu ka kuwolu mennu maabo, komi i ka keloolu mennu bondi duniyaa bankoolu kaŋ, Iraq ɲolu, Afghanistan aniŋ dulaalu to. I ka kuloo, i la soojaroolu ka kuwolu mennu doolu ke jee aniŋ kuu jamaa, ate ka wolu le yitandi. I ye ɲiŋ moo nankamu le faa, i ye a faa teŋ ne, i ye a ke teŋ ne. Tubaaboolu la mansakundaa naata, ka feeroo bee kata i be a stop la wo le ɲaama. I naata i ye a taa, i ye a arrest. Hani saayiŋ a hayinaa be buŋ jawoo la Angleterre, a siyaata sanji luulu ti. A la kiitoo ka tara on, bari still a be detained le. Amerika ko i suulata a la, a ko a te taa Amerika, because niŋ a taata jee, a la kiitoo te taa la a ɲaama, because Amerika be kamfaariŋ baa ka a kamma le. Kaatu a ka feŋolu le leak Amerika fee, wo mu i la bankoo la kulloolu ti, i be a fo la miŋ na state secrets. Barack Obama, moo bee ye a la democracy, hani Afrika jaŋ moolu ka a fo Obama is a democrat. Bari Obama le foloo ko ka a extradite, ka a samba naŋ, i ye a kiitindi in United States. A hayinaa be sorondiŋ, you know, Angleterre. Okay. Now, 72 hours, wo le mu luwaa ti, komi poliisoolu ɲanta either i ye i charge, walla i ye i release. But niŋ i ye i charge, i si taa noo le court, i ye a justify at the court. Niŋ joojoo ye semboo dii i la, i ka wo semboo, i ka rely wo semboo le kaŋ, i ye ite maarii taa i ye i soroŋ. Now, in Europe, m bee ye a loŋ ne saayiŋ a talaata baake, alhamdulillah. Bari ntelu mennu mu misilimoolu ti jee, n ka tara dewundiŋ baake misilimoo bee. Kaatu niŋ i ye misilime misilime muta i ko, you are inciting to terrorism. Komi i ye kumalu le fo, i be Kuraanoo fo la, i be hadiisoolu fo la, komi ka ɲiŋ moolu faa, ka ke teŋ, ka ke teŋ. Niŋ i ye i muta, i ka sorondiroo meŋ le, i ka luwaa buka i kanandi noo. Wo ka ke le jee. Anduŋ niŋ i be ke la jee banku diŋo ti, a foomoolu be jee le, i ka a bee feel ko ite maŋ tara kafu kono, meŋ ka extremism preach, meŋ ka incitement of violence. Komi i ka loo i ka a fo moolu ye, ali finta, ali taa ali dimbaa bo, ali taa ali kaari moolu faa, ali taa ali ke teŋ, ali taa ali sayi teŋ. Incitement of violence, i nene te tara la wo kafoo kono meŋ ka wo ke. And hate speech. Hate speech, wo le mu i ka kafoo juubee, waraŋ i ka moo doolu juubee, i ka kanjawoolu laa i la. Ɲiŋ kaŋ moolu si kuu tilimbaloolu ke noo i la, i si a tara i te balafaa soto la. A siifaa keta Rwanda ɲolu to, a siifaa keta Congo ɲolu to, a siifaa keta Sierra Leone, a siifaa keta banku doolu to, i ka a fo kaari, sii kaari ɲolu, wolu mu cockroach le ti. Wolu mu ɲiŋ mutumutoolu le ti. Wolu mu ɲiŋ niŋ ɲiŋ le ti. Ali si, komi, you know, wo kuu sii, kuma siifaalu, moolu hakkiloolu te kiliŋ ti. Moo doolu bi jee niŋ i ye wolu moyi, i ka jutu wo moori ɲolu la, i si a fo hani i ye wolu faa faŋ, it's not a problem. So, tubaaboolu ye luwaa landi against people, puru ka kumoolu fo, meŋ si fitinoo ke noo i la bankoolu kaŋ. You understand? But kiiti buŋolu ye semboo soto ye poliisoolu la detention of somebody, i ye a extend. Poliisoolu ye wo semboo soto ka taa jee. Of course, i ye moo wo moo muta, i fanaŋ luwaa to, i ye semboo soto, i ye lawyer taa. Wo ye taa i ye a argue ko ite te bori la, you are not a flight risk. Komi i ka meŋ juubee, niŋ i ko i be moo bail la, wanto i be moo bula la. A maarii si bori noo le, a ye bankoo bula baŋ? A maarii si kuu ke noo le baŋ, meŋ ye a loŋ ko a be luwaa further tiɲaa la baŋ? Many things i ka wolu jamaa argue, bari lawyer le mu expertolu ti, ka wolu jaabi. Bari poliisoolu ye semboo soto ka moo la 72 hours, i ye a detention extend with the high court, niŋ i ye i maarii charge, and i ye i charge meŋ na naata ko it's not bailable. I ye wo semboolu soto le. Haa. Mr. Touray, ŋa taa, Yoo, i ye a loŋ a bee mu, i ka daameŋ to fo teŋ, the judiciary, kiiti buŋo. Kiiti buŋo la loodulaa mu muŋ ne ti, anduŋ bankoo moolu ɲanta ke jee ɲaameŋ. Moo jamaa be political partylu kono, i kiliŋolu mu lawyer le ti. I kiliŋolu ye i la baluwolu soto kiiti buŋolu le to. During First Republic, fo Second Republic kono, fo saayiŋ. Therefore, wolu moo kiliŋolu, naafoo be i la, i si taa kiiti buŋo to, i la baluwo soto jee. But naafoo fanaŋ be i la, i si tara political partylu fanaŋ kono. Waati doo le niŋ wo kiiti buŋolu faŋolu si tara ɲoo saba la. Bari wo buka a kendi i ye a fo ko ɲiŋ kiiti buŋo, nte faŋo m be n na ɲiŋ naafoo sayi la le, n te dookuu ke la jee. No. Because luwaa, Mandinkoolu ka a fo ɲaadii le, ko a keta ɲaadii le, a meseyaata. Okay. Luwaa maŋ ke ɲiŋ ti ko niŋ a diyaata ite la lemu, a beteyaata, niŋ a maŋ diyaa i la, a maŋ beteyaa. Hani, kiiti buŋolu, moo jamaa be n na ɲiŋ kiiti buŋolu kono bii, and ka bo 2018 la, Gambia la kiiti buŋolu, they have Gambianized it. Gambianized it ɲaadii, moo jamaa meŋ be kiiti siiraŋolu kaŋ jee, a bee jamaa mu Gambiyankoolu le ti. Woto, wo moolu ɲinnu, niŋ i ye kiiti jamaalu je, waati doolu niŋ i ye a ke, moolu si kontaani, waati doolu niŋ i ye a ke, moolu te kontaani la. A bee ka ke muŋ ne ti, itelu ka factsolu bee le soto i ɲaatiliŋo la. Bari nte niŋ ite, n ka mennu moyi kibaaroolu to, aniŋ mennu release noota, n ka wolu doroŋ ne moyi. Bari judge-o, wato magistrate-o, ate le ye factsolu bee soto a ɲaatiliŋo la. Anduŋ wo semboo diita a la, Gambia la wo constitution-o kono, Gambia la judiciary la acts-olu kono, pour ate ye a juubee, muŋ ne tilinta ɲiŋ kuwo to, ate ye a taamandi. Hani niŋ a maŋ diyaa nte ye, wo a maŋ diyaa ite ye, bari niŋ ate ye a je ɲaameŋ, ate ɲanta a taamandi la wo ɲaama. Bari democracy ye ɲiŋ sinfaa le londi. Democracy maŋ ɲiŋ sinfaa londi ko, judge-o meŋ be a la kiitoo ke kaŋ, to the best of a la professional ability, ate la londoo daŋo la, i ka a la nataaloo taa, i be a yaayindi la. I be a fo la ko kaari le ye ɲiŋ ke teŋ, komi ka a fenke, ka a humiliate, waranto ka paree ka a silandi. No, wo, that's not democratic. You understand? Newspaper journalist-olu, komi atelu be ɲaameŋ, atelu si a report noo le ɲiŋ judge kaari le be siiriŋ ɲiŋ kiitoo kunna, i ye facts of the case ɲiŋ bondi. But what we are seeing, wo le ye a ke n ka a fo the transition, pour moolu la mentality aniŋ i la jeeriɲaalu, a maŋ happen the way a ɲanta ka happen ɲaameŋ. Niŋ a tara a happen-ta wo ɲaama, number one, bii, everybody contest election in this country. Before, wo buka soto noo. Niŋ president win-ta election-o la, m bee ka a je le, m bee le ka n na jaaroolu ko, ŋa a fo a ɲiŋ kumoo banta le. Niŋ i taata National Assembly, i ka a tara APRC be 36 MPs, or sometimes 30 something MPs. 40, nearly 40. Opposition ka tara jee moo saba le, moo naani, moo luulu. Ŋa a miira siiɲaa kiliŋ ne faŋo, fo a ye moo wooro, woorowula sii, wo moo seyi sii faŋ. But bii, i ka a tara both houses, both benches, opposition bench, ruling party bench, independent bench, vibrant, moolu be jee. So wo National Assembly members, nte personally, I felt that they are not doing enough ka democratic culture ɲiŋ, ka tolerance of each other, ka i la party defy. Ka i la party defy ɲaadi, niŋ ite la party lafita i ye tara combative, comme ite ye tara keloo la constantly. No, sometimes don't accept it. Accept what is good for this country, what is good for the future of this country, and for the young people coming up. I be wo le accept la. Niŋ i la party ko i silata meŋ ye a loŋ ko fitina siloo loŋ, kana soŋ. Sometimes, yes, i si soŋ noo kuulu la mennu ye a loŋ to, you know, put you across your point very strongly. Wo niŋ agitation, they are different. So, wo culture ɲiŋ le maŋ strong. This is why moolu ka a feel ko judiciary a independent le. The legislature, National Assembly, i fanalu ye i fansuŋ semboo le soto. The executive, president la siiraŋo aniŋ a la cabinet, i fanalu ye i fansuŋ siiraŋo le soto. Bari Mohamed, ɲiŋ kaccaalu, opposition ka i ke le baŋ? Opposition ɲaatonkoolu ɲanta i ka naa ite la ɲiŋ programme to jaŋ. I niŋ ali ka kaccaa. I ka taa TV le to, i niŋ bankudiŋo ka kaccaa, bankudiŋolu ye kuniŋ. Because sondomoo niŋ a kuninta, a ka a ke kuwo loŋ ne, a ka a ke kuwo daŋo loŋ ne. I ye tubaaboolu je. Moo jamaa ka a miira ko tubaaboolu bee le karanta. Hani de. Tubaaboolu bee maŋ karaŋ de. Tubaaboo doolu be jee, niŋ i ko i ye too faŋo safee, i te a safee noo la, Mohamed. M be bii temboo meŋ to bii. I ka understand? Because doolu maŋ karaŋ. Doolu buka safeeroo suutee i la ɲiŋ remote area doolu to. Bari meccoolu le be i bulu, comme meccoo be moolu bulu jaŋ ɲaameŋ. Doolu mu kapentaalu le ti, doolu mu weldamaanoolu le ti, doolu mu fenkoolu le ti. I maŋ karaŋo ke, i ɲanta a ke la ɲaameŋ in the old days. Wolu be baluuriŋ ne hani bii. But i ye muŋ ne loŋ, i ka kuniŋ ne. I ka kuniŋ ɲaadii loŋ, wo le mu a ka a loŋ ne ate la baluuɲaa be a soto la ɲaadii, a la rightsolu fanaŋ na dandulaa niŋ a naaneelu loŋ. Bari i la political party niŋ i la journalistolu le ye wolu saabu. Ɲaadii to, Angleterre, teneŋ wo teneŋ, ka bo talaŋ 10 na, ka taa fo talaŋ 11 niŋ talaa, opposition party, i si moo kiliŋ bondi a bee to. Mansakundaa ye moo kiliŋ bondi jee. I ye naa independent, i ye naa moo naati meŋ te ɲiŋ partiyolu bee kono. A ye either ate ye ke safeerilaa ti, komi meŋ ka journalist, a ka safeeroo ke, wo a maarii ye ke kuu expert doo ti, i ye i sindi, i ka kacaa bankoo kuwolu la. Montoro 1.5 hour. I ka audience olu soto, komi i ka moolu naati salle baa kono. A tara janniŋ wo programme be ke la, ali ka ali too safee aniŋ ali la question o. Ite, i si ite ɲininkaa, Mohamed, ite ye muŋ ne ɲininkaari soto kaari? I ye muŋ ne, wo niŋ wo keta lookuŋ wo lookuŋ, bankoo bee le ka karaŋ, bankoo bee le ka fahaamu. A si a tara i maŋ sii kalaasoo kono. Because ntelu la jaŋ moolu la miiroo fee, niŋ i maŋ bo University of Gambia certificate o be i bulu, wo i maŋ taa Gambia College certificate o be i bulu, i maŋ taa MDI, i maŋ taa GTTI, ite maŋ karaŋ. Moo jolu le jiita wolu to, i buka dookuwo dii noo i faŋolu la? A te baŋ na. Because knowledge and education is different. Moo ɲanta a ye a faŋ employ noo. You can create avenues of self-employment. Wo le faŋo mu real knowledge ti. You understand? So, wolu buka ke noo ntelu la jaŋ. Wo kaccaalu ɲinnu le ɲanta ka soto ka n na democracy ɲiŋ nurture. Niŋ mansakundaa maŋ kuu wo kuu ke a ɲaama, a si a tara bankudiŋolu faŋolu be a loŋ na ko no, ɲiŋ maŋ ke a ɲaama. Mansakundaa be baaroo faliŋ na, i ye siloo taa. Niŋ opposition party fanaŋ maŋ ke a ɲaama, moolu be a loŋ na ɲiŋ opposition party kaari be ɲiŋ meŋ fo kaŋ ɲiŋ maŋ correct. I be a je la i be siloo taa la, i be a tilindi la. Mr. Touray, niŋ ŋa a juubee,